Los verbos. Verbo abrir. Yo abro. Tú abres. Él, ella, usted abre. Nosotros y nosotras abrimos. Vosotros y vosotras abrís. Ellos, ellas, ustedes abren. Verbo amar. Yo amo. Tú amas. Él, ella, usted ama. Nosotros y nosotras amamos. Vosotros y vosotras amáis. Ellos, ellas, ustedes aman. Verbo cantar. Yo canto. Tú cantas. Él, ella, usted canta. Nosotros y nosotras cantamos. Vosotros y vosotras cantáis. Ellos, ellas, ustedes cantan. Verbo comer. Yo como. Tú comes. Él, ella, usted come. Nosotros y nosotras comemos. Vosotros y vosotras coméis. Ellos, ellas, ustedes comen. Verbo conseguir. Yo consigo. Tú consigues. Él, ella, usted consigue. Nosotros y nosotras conseguimos. Vosotros y vosotras conseguís. Ellos, ellas, ustedes consiguen. Verbo gustar. Yo gusto. Tú gustas. Él, ella, usted gusta. Nosotros y nosotras gustamos. Vosotros y vosotras gustáis. Ellos, ellas, ustedes gustan. Verbo intentar. Yo intento. Tú intentas. Él,
ella, usted intenta. Nosotros y nosotras intentamos. Vosotros y vosotras intentáis. Ellos, ellas, ustedes intentan. Verbo trabajar. Yo trabajo. Tú trabajas. Él, ella, usted trabaja. Nosotros y nosotras trabajamos. Vosotros y vosotras trabajáis. Ellos, ellas, ustedes trabajan. Verbo abrir. Yo abro. Tú abres. Él, ella, usted abre. Nosotros y nosotras abrimos. Vosotros y vosotras abrís. Ellos, ellas, ustedes abren. Verbo amar. Yo amo. Tú amas. Él, ella, usted ama. Nosotros y nosotras amamos. Vosotros y vosotras amáis. Ellos, ellas, ustedes aman. Verbo cantar. Yo canto. Tú cantas. Él, ella, usted canta. Nosotros y nosotras cantamos. Vosotros y vosotras cantáis. Ellos, ellas, ustedes cantan. Verbo comer. Yo como. Tú comes. Él, ella, usted come. Nosotros y nosotras comemos. Vosotros y vosotras coméis. Ellos, ellas, ustedes comen. Verbo conseguir. Yo consigo. Tú consigues. Él, ella, usted consigue. Nosotros y nosotras conseguimos. Vosotros y vosotras conseguís. Ellos, ellas, ustedes consiguen. Verbo
gustar. Yo gusto. Tú gustas. Él, ella, usted gusta. Nosotros y nosotras gustamos. Vosotros y vosotras gustáis. Ellos, ellas, ustedes gustan. Verbo intentar. Yo intento. Tú intentas. Él, ella, usted intenta. Nosotros y nosotras intentamos. Vosotros y vosotras intentáis. Ellos, ellas, ustedes intentan. Verbo trabajar. Yo trabajo. Tú trabajas. Él, ella, usted trabaja. Nosotros y nosotras trabajamos. Vosotros y vosotras trabajáis. Ellos, ellas, ustedes trabajan.